次は飯田橋です。東西線、有楽町線、都営大江戸線、JR 線がお乗り換えです。The next stop is Iidabashi N10. Please change here for the Tozai line, the Yurakusho line, the Toei Oedo line, and the JR lines. ドアが閉まります。手荷物をお引きください。次は市ヶ谷です。有楽町線、都営新宿線、JR 線がお乗り換えです。The next stop is Ichigaya N9. Please change here for the Yurakucho line, the Toei Shinjuku line, and the JR lines. まもなく市ヶ谷です。出口は右側です。Arriving at Ichigaya N9. 4番線の電車は急行日吉行きです。有楽町線、都営新宿線、JR 線はお乗り換え。ドアが閉まります。この先揺れますのでご注意ください。次は四谷です。丸の内線、JR 線がお乗り換えです。 The next stop is Yotsuya N8. Please change here for the Marinouchi line and the JR lines.
谷 N8。四谷です4番線の電車は急行ドアが閉まります。次は永田町です。有楽町線、半蔵門線はお乗り換えです。The next stop is Nagatacho N7. Please change here for the Yurakucho line and the Hanzomon line. 次は溜池山王です。銀座線、千代田線はお乗り換えです。The next stop is Tameike-Sando N6. Please change here for the Ginza line and the Chiyoda line. まもなく溜池山王です。出口は右側です。Arriving at Tameike-Sando N6. この先揺れますのでご注意ください。
The next stop is 六本木一丁目 N5. This train is the express on the Tokyu Meguro line bound for Kiyoshi. This train stops at all stations until Meguro. まもなく六本木一丁目です。出口は右側です。Arriving at 六本木一丁目 N5. 六本木一丁目です。ドアが閉まります。出入り口をお聞きください。次は麻布十番です。都営大江戸線はお乗り換えです。The next stop is Azabushima N4. Please change here for the Toei Oedo line. とどりきです。